السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ إن شاء الله على بركة الله. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته. جدد بالله أن تكون خالصة لله. اللي فاتحة المايكات دي لو سمحتوا تقفلوا الميكروفون. جدد النية أن تكون خالصة لله سبحانه وتعالى. نبدأ إن شاء الله على بركة الله. أولى حلقات دورة الفقه. وطبعا دورة الفقه بتبدأ أولا بفقه العبادات، ولها أبواب، وتبدأ أولا بفقه العبادات. وفقه العبادات مرتب بحسب ترتيب الفرائض. باب الصلاة، الطهارة والصلاة، ثم الزكاة، ثم الصيام. فالصيام هو الباب الرابع من أبواب فقه العبادات. لكن بمناسبة شهر رمضان أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعود علينا جميعا بالخير والبركات، وأن يتقبل منا، وأن يبلغنا ليلة القدر. فلذلك نبدأ بفقه الصيام بمناسبة شهر رمضان، ولكن إن شاء الله بعد رمضان هنبدأ أبواب الفقه بالترتيب من أولها. نعم. يمكن يا معلمة أترجم له مقطع كيف؟ أنت لسه ما ترجمتيش؟ هو أنا أتكلم وانتظر لما تترجمي؟ نعم. طب المقدمة ما ترجمتيهاش خالص، مش كده؟ نعم، يعني أبدأ أنت أولا. طيب أنتظر ترجمي حضرتك المقدمة. نعم. نعم. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Baik, akhwat semuanya, muallimah membuka halaqah ini dengan hamdalah dan sholawat serta salam kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau juga mengajak kita untuk memperbaharui niat ya dalam memperbaharui niat dalam mengikuti halaqah ini. Semoga Allah meridhoi dan memberkahi halaqah halaqah Ramadan ini ya, halaqah fikih Ramadan yang akan kita ikuti ini. لو سمحت يا معلمة كرري من البداية يعني بعد صلاة بعد تسليم بعد صلاة والتسليم. يعني أبدأ من الأول؟ يعني ماشي. يمكن أن يعني مقدمة. نعم تمام، مقدمة. حاضر، أنا فهمت، أنا أفهم حاضر، فهمت ما تقصدين. بإذن الله تعالى أقول هذه أول حلقة من حلقات دروس الفقه. الفقه له أبواب. أول باب من أبواب الفقه هنعرفها النهاردة، نتعرف على أبواب الفقه كعناوين فقط. أول باب من أبواب الفقه طبعا هيكون باب الطهارة والصلاة، لأنه من أركان الصيام الركن الرابع. الصيام ركن رابع، لكن هنبدأ بالصيام اليوم ونؤجل باب الصلاة والزكاة وباب الطهارة إلى ما بعد رمضان إن شاء الله. Dalam fikih terdapat banyak bab ya, tapi di antaranya adalah bab ibadat ya. Dan bab fikih ini merupakan bab fikih siam, seharusnya itu ada di urutan yang keempat. Tapi karena kita masuk di bulan Ramadan, maka kita akan memulai dari bab siam dulu ya, bab puasa dulu yang akan kita dahulukan di halaqah Ramadan ini. Nanti insya Allah setelah bulan Ramadan kita akan memulai dari urutan fikih ibadah yang lainnya. Silakan tafadhali ya muallimah. تفضلك الله.
لكن قبل أن نتحدث عن فضل الصيام وعن فقه الصيام، نقول مقدمة عن الفقه واجب علينا أن نتعلمها لنعرف ما هو الفقه ولماذا نتعلم الفقه وما الفائدة التي تعود علينا، وهل تعليم الفقه واجب أم مستحب؟ تفضل. Ya. Tapi sebelum kita mempelajari, sebelum kita membahas tentang fikih siam atau fikih puasa, kita akan lebih dahulu untuk mengetahui apa itu fikih, ya, kaidah dari fikih itu sendiri, kemudian apa juga daripada hukum-hukum fikih atau hukum untuk mempelajarinya, apakah itu wajib atau tidak. أقول إن علم الفقه معناه إيه؟ تعريف علم الفقه. علم الفقه له معنيان في اللغة. المعنى الأول الفهم، والمعنى الثاني إدراك غرض المتكلم من كلامه. تفضل. Fikih menurut bahasa mempunyai dua makna, ya. Yang makna yang pertama menurut bahasa adalah al-faham atau mengerti, ya, mengerti. Fikih artinya dalam bahasa fikih menurut bahasa artinya ada dua. Yang pertama adalah al-fahmu atau faham, mengerti. Yang kedua adalah mengetahui. Mengetahui apa tadi mu'alimah? Lau samahti idraku. إدراك غرض المتكلم من كلامه. Mengetahui tujuan daripada orang yang berkata daripada perkataannya. Itu adalah makna fikih dari segi bahasa. تمام، هنشرحهم إن شاء الله كده تعريف بسيط. يبقى المعنى الفقه، المعنى الأول معناه الفهم، والدليل قول الحق سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. هنا يفقهون يعني إيه؟ يفهمون. فهذه الآية دلت على أن معناه الإيه؟ الفهم، أن معنى الفقه الفهم. هنا المعنى الثاني إدراك غرض المتكلم من كلامه، وده المعنى أخص من المعنى الأول. يعني كأن معنى الفقه هو الفهم، ده المعنى العام، ولكن المعنى الثاني إدراك غرض المتكلم ده المعنى الأخص أو المعنى الخاص. تفضل. Iya. Mana yang pertama dari segi bahasa yaitu al-faham, ya, atau mengerti. Tadi dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan oleh muallimah. Fama liha ulail qaumi la yakaduna yafqahuna qaula. Itu ayatnya, dari situ kata al-faham diambil, ya. Bahwasanya itu arti daripada fikih menurut bahasa. Kemudian makna yang kedua yaitu makna yang lebih khusus lagi. Yang tadi yang mengetahui tujuan dari seseorang yang mutakalim, ya, orang yang berkata, mengetahui tujuan orang yang berkata dalam menyampaikan perkataannya. Itu memahami tujuan orang yang mengatakan sesuatu untuk memahami perkataannya. Itu adalah makna yang lebih khusus atau mana yang lebih khusus lagi daripada makna yang pertama tadi, ya. تفضل يا معلم. يبقى إذن الفرق بين الفهم وإدراك غرض المتكلم إن إدراك غرض المتكلم كما قلت أخص من الفهم. فالمعنى الثاني دليل أيضا من القرآن عليه قول الحق سبحانه وتعالى: قالوا يا شعيب قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول، أي لا ندرك الغرض من كلامك. قوم شعيب يقولون له هذه الآية معناها لا ندرك الغرض من كلامك، ولكن الكلمة جاية في الآية بمعنى ما نفقه. هنا نفقه، وفي الآية الأولى يفقهون.
ولكن هذه معنى أعم، والثانية إدراك اللي هي المعنى الإيه الأخص. اتفضل. Dari makna yang pertama tadi kita sudah menyampaikan bahwasanya makna yang kedua ini lebih khusus daripada makna yang pertama, yaitu mengetahui tujuan orang yang berkata atas perkataannya, ya. Idrak gharad mutakalim, itu mengetahui tujuan orang yang berkata. Di sini dalilnya adalah mengambil dari ayat ya, tadi yang disebutkan muallimah, yaitu لا سمحت ذكرني معلمة. قالوا يا شعيب، عايزة الآية عندها. قالوا يا شعيب، نعم. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول. Ya, bahwasanya di ayat ini mengatakan, mereka berkata, wahai Syuaib, kami tidak mengetahui apa, kami tidak memahami apa yang engkau katakan. Jadi di sini makna fikih daripada bahasa adalah memahami, ya, atau faham. Tapi kalau makna daripada makna yang kedua ini lebih khusus. Jadi tujuan yang mengatakannya, yang makna dari tujuan orang yang berkata tadi. Jadi nafqah itu nafham, ya. Jadi fikih adalah paham, gitu. Tafadhal ya Mu'allimah. أما تعريف علم الفقه في اصطلاح الفقهاء. الفقهاء عرفوا علم الفقه، قالوا هو معرفة الأحكام الشرعية العملية بأدلتها التفصيلية. معرفة الأحكام الشرعية العملية بأدلتها التفصيلية. Adapun untuk makna dari istilah, yaitu mengetahui dalil-dalil daripada hukum-hukum syariah, hukum-hukum syariat Islam dengan dalil-dalil yang terperinci. Itu adalah makna istilahnya. Hunaka soal min al-hadirah ya Mu'allimah, talabat an tadhkur ayah min ad-dalil al-fiqh al-lughah kaifa. الآية على إيه؟ ما إحنا قلنا الآية اللي هي معنى الفقه، معناه الفهم ومعناه إدراك غرض المتكلم، وجبنا مثال من الآية الأولى والآية الثانية، على كل تعريف جبنا عليه مثال. لكن اللي تقصد الأدلة الشرعية، تقصد الأدلة الشرعية تعريف الفقهاء. لا، هذا يمكن تريدنا أن تذكر آية يعني في أي سورة، يعني قالوا يا شعيب هذا أي سورة وأي آية هكذا مقصود. تريد رقم الآية. نعم، رقم الآية ورقم السورة. المرة الجاية نبقى نحضر لكم أرقام الآيات، لأن أنا حاليا مش متذكرة رقم، أو مش كاتبة رقم الآية بصراحة. لا بأس، فنستمر يا معلمة. إن شاء الله ببعتها لكم على المجموعة إن شاء الله، أرقام الآيات ببعتها لكم إن شاء الله. طيب، بعد ما تعرفنا تعريف الفقهاء لعلم الفقه بأنه معرفة الأحكام الشرعية العملية بأدلتها التفصيلية. الأدلة التفصيلية هي الواضحة، تفصيل كل علوم بأبواب الفقه كلها مع الأدلة. هناك فرق بين علم الفقه وعلم أصول الفقه، لكن احنا مش هندخل فيه دلوقتي علشان حتى لو يعني أشدد عليكم، حتى يكون الأمر أسهل شوية، وهنتكلم عن علم الفقه فقط. فمثلا مثال على ذلك على علم الفقه، قول الحق سبحانه وتعالى وأقيموا الصلاة. هو إن الصلاة واجبة أي مفروضة، وقوله أيضا وآتوا الزكاة، أي أن إيتاء الزكاة واجب وهي فرض. نعم. Disebutkan disebutkan tadi pengertian dari fikih secara istilah, yaitu mengetahui hukum-hukum syariat dengan dalil-dalilnya yang terperinci. Di sini ada beda antara ilmu fikih dan ilmu usul fikih, tapi kita akan membahas atau fokus bahasan kita hari ini adalah tentang ilmu fikih dari dalil-dalil fikihnya, ya. Contoh dalilnya adalah kalimat
kalimat firman Allah Ta'ala yang berfirman wa aqimus shalah misal. Nah, ayat wa aqimus shalah ini adalah dalil tentang diwajibkannya sholat. Begitu juga dengan kalimat wa itauz zakah. Nah, ini ayat ini adalah dalil tafsir atau dalil terperinci dari diperintahkannya zakat. Nah, ya معلمة. تمام. يبقى إذا كل اللي اتكلمنا فيه في المقدمة دي إيه؟ معنى الفقه. ده معنى الفقه. هنشوف ده المبدأ الأول. طب إيه المبدأ الثاني اللي عايزين نعرفه؟ مبادئ من مبادئ علم الفقه. المبدأ الثاني موضوعات علم الفقه. إيه هي الموضوعات أو ما هي الموضوعات التي نتحدث فيها في علم الفقه؟ Ya. Yang tadi kita bahas pertama tadi adalah tentang makna daripada ilmu fikih ya, atau pengertian atau definisi daripada ilmu fikih itu sendiri. Nah, bahasan yang berikutnya adalah tentang maudu'at ilmu fikih atau judul-judul apa saja yang terdapat dalam ilmu fikih itu. تفضل. علم الفقه يتناول 4 موضوعات رئيسية، لكن الموضوعات الرئيسية دي وضعوها العلماء في 36 باب، أو يقال كتاب، 36 كتاب أو باب للفقه، مجموعة في 4 موضوعات رئيسية. Dalam bahasan ilmu fikih ini ada 4 judul besar ya. Ada 4 judul besar yang mana para ulama fikih mengelompokkan dalam 4 judul besar ini ada 36 bab atau 36 bab-bab yang lain, bab-bab apa namanya? Subbabnya ya, yang terkumpul dalam 4 judul besar ini. الموضوعات الأربعة الرئيسية اللي هي العبادات. مثال إيه العبادات؟ العبادات الفعلية الظاهرة مثل الطهارة والصلاة والحج وإلى آخره. الباب الثاني المعاملات، أي اللي هي المعاملات التي تجري بين المسلمين مثل البيع، الإجارة، الشركة إلى آخره. Nah, judul besar yang pertama adalah fikih ibadat. Ya, fikih ibadah ini contohnya adalah fikih ibadah yang secara fi'liyah atau yang secara praktek, misalnya adalah sholat ya, tentang sholat, tentang toharoh dan lain sebagainya. Kemudian judul besar yang kedua membahasnya tentang muamalat, tentang muamalah ya. Fikih muamalah ini adalah fikih yang menerangkan atau fikih yang membahas tentang hubungan antar manusia, hubungan antar manusia. Ini contohnya adalah fikih jual beli ya, dan lain sebagainya. Tafadhali. النمرة الموضوع الثالث اللي هو أحكام الأسرة، ما يتعلق بأحكام الأسرة، الرجل مع زوجته مثل النكاح والصداق والنفقات إلى آخره. Judul besar yang ketiga yaitu tentang ahkamul usrah atau tentang rumah tangga ya, tentang pernikahan. Di sini adalah hubungan membahas tentang hubungan antara suami dan istri dalam bab nikah dan ila akhirih dan lain sebagainya ya. Nah. الباب الرابع الجنايات، ودي بتشمل أو بتحتوي على أحكام القتل والقصاص والدية والأيمان والنذور وأحكام القضاء إلى آخره. Nah, untuk judul besar yang keempat ini adalah tentang jinayat ya, atau dalam bahasa Indonesianya kita sebut kriminal ya, kriminal, tentang hukum-hukum kriminal seperti misalnya di sini disebutkan mu'allimah memberi contoh bab al-qatl, bab pembunuhan ya, kemudian tentang adiyat, kemudian tentang
ماذا تذكر أستاذ؟ نعم تمام. للآخره نعم. أمثلة نعم. أمثلة تمام. Ya, itu adalah bab-bab yang tadi disebutkan dalam fikih jinayat ya. Naam, tafadhali. نعم، يبقى احنا عرفنا كده مبدئين من مبادئ علم الفقه، معنى علم الفقه والموضوعات الرئيسية التي يحتويها علم الفقه. هنتحدث عن المبدأ الثالث. ده كل دي عناوين، ده كل عنوان من ده تحديد دروس كتيرة ودورات كتيرة هناخدها بإذن الله تعالى بعد رمضان بالتفصيل، احنا بناخد بس فكرة عناوين. المبدأ الثالث ما هي الثمرة أو الفائدة، الثمرة أو الفائدة التي تعود على الإنسان أو الفرد إذا تعلم علم الفقه. إيه هي الفائدة؟ ما هي الفائدة التي تعود علينا من تعليم علم الفقه؟ Ya. Yang ketiga, yang pertama kan makna ya, definisi. Yang kedua tadi pembagian judul. Yang ketiga ini adalah bahasan yang lebih luas lagi, yaitu bagaimana nanti apa yang dapat diambil daripada orang yang belajar fikih itu, apa faidah yang bisa diambil atau faidah yang bisa diperoleh oleh seseorang yang mempelajari ilmu fikih. أول فائدة بتعود علينا من تعليم علم الفقه هي امتثال أوامر الله سبحانه وتعالى. بتعلمنا لعلم الفقه بنمتثل لأوامر الله، أي نأتمر بما أمر الله به ونتجنب النواهي، ننتهي عما نهانا الله سبحانه وتعالى عنه. Faidah dari kita mempelajari ilmu fikih ini misalnya, yaitu dari apa yang kita mempelajari ilmu fikih adalah untuk kita bisa menjalankan perintah Allah dan menjauhi segala larangannya, ya, menjauhi segala larangannya dengan apa yang kita pelajari dari ilmu fikih tadi. أيضا من الفوائد أننا نعبد الله سبحانه وتعالى على بصيرة، يعني نعرف معنى ذلك، نعرف كيفية الصلاة الصحيحة، كيفية الصيام، كيفية الحج. يبقى إذن العبادة على فهم وبصيرة بطريقة صحيحة. Ya. Faidah yang lainnya dari mempelajari ilmu fikih yaitu kita bisa menyembah Allah atau beribadah kepada Allah dengan basirah. Makna dari basirah itu sendiri adalah bagaimana kita bisa beribadah kepada Allah dengan basirah ini mengetahui cara bagaimana kita sholat, juga mengetahui bagaimana tata cara kita melakukan zakat, tata cara menunaikan haji, yaitu dengan pemahaman dan juga basirah tadi. Ya, basirah ini yang tadi sudah dijelaskan ya, tata cara daripada ibadah. أيضا من الفوائد التي تعود علينا من تعليمنا العلم الفقه أننا نوافق هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأنت عندما تدرسين علم الفقه هتوافقي هدي الرسول، ولنعلم جميعا أن العبادة لا تقبل من أحد إلا إذا كانت موافقة لهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faidah yang berikutnya dari mempelajari ilmu fikih adalah bagaimana kita bisa ibadah-ibadah kita akan sesuai dengan petunjuk daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, sebagaimana yang kita ketahui bahwa apa yang kita lakukan dari ibadah, ya, segala sesuatu yang kita lakukan dengan ibadah tersebut tidak akan diterima jika tidak sesuai dengan tuntunan atau petunjuk daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. دي الثمرات أو الفوائد باختصار طبعا اللي هتعود علينا من تعلمنا العلم الفقه. هننتقل بعد ذلك إلى المبدأ الخامس. احنا أخذنا 4 مبادئ. المبدأ الخامس وهو فضل علم الفقه. فعلم الفقه له فضائل كثيرة. من فضائل علم الفقه إن الإنسان إذا تفقه في الدين أولا
معناها أن دي من علامات حب الله سبحانه وتعالى للعبد، وأن الله سبحانه وتعالى وأن العبد يجد في نفسه أنه مقبولا عند الله، طالما أن الله سبحانه وتعالى وجهه لتعلم الفقه. الدليل على ذلك قول الرسول صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أي إذا أراد الله سبحانه وتعالى بعبده خير علمه الفقه في الدين، فقهه في دينه. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم دعا لعمه العباس بدعوة وقال: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. فكان من أعظم الفقهاء في الفقه بدعوة الرسول صلى الله عليه وسلم. تفضل. Nah, itu tadi yang sudah disebutkan adalah faidah-faidah dari mempelajari ilmu fikih tadi secara singkat tentunya ya. Kemudian kita akan masuk ke mabda yang kelima, yaitu pembahasan yang kelima tentang faidah mempelajari ilmu fikih yang lain ya. Bahwasanya di sini lo sama ya mu'limah la tutili fil kalam hatta astati an utarjim jayidan yakni la uridu an hatta tarjamah tafsiliyah hatta يعني ansa اختصار ikhtisar. اختصار المبدأ، هذا المبدأ الذي نتحدث فيه الآن معناه تعليمك للفقه أو توجيهك إنك تتعلم الفقه دليل على حب الله سبحانه وتعالى لك. Ya. Bahwasanya mempelajari fikih ini adalah juga bentuk kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba. Ya, bentuk kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba atau menambah kecintaan Allah kepada hambanya. Tafadhal ya mu'allimah. والدليل قول الرسول صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Ya, dalilnya adalah sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang berbunyi, "Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan ada padanya, maka Allah memahamkannya terhadap pemahaman agama. Yufaqihu fiddin. Padahal ya mu'allim. المبدأ السادس من مبادئ علم الفقه. من الذي وضع علم الفقه؟ الذي وضع علم الفقه الأئمة المجتهدون اللي هم كما نعلمه الإمام أبي حنيفة والشافعي والإمام أحمد والإمام مالك. هؤلاء الأئمة الأربعة كبار الأئمة وضعوا لنا هذا العلم. Ya, bahasan yang ketiga adalah tentang siapa yang merumuskan ilmu fikih ini ya. Kita ketahui bahwa yang merumuskan ilmu fikih ini adalah para ulama-ulama al-mujtahidun ya, para ulama-ulama terdahulu yang berijtihad dalam merumuskan ilmu fikih ini. Di antaranya adalah ada Imam Malik, kemudian Imam Ahmad bin Hambal, kemudian Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah. Keempat ulama besar ini yang telah merumuskan atau meletakkan atau merumuskan ilmu fikih ini. طيب المبدأ السابع علم الفقه له أسماء. علم الفقه علم الأحكام الشرعية، علم الحلال والحرام، علم فروع الدين. خليهم واحدة واحدة. أسماء علم الفقه علم الأحكام الشرعية. Pembahasan yang ketujuh ya tadi ya. Pembahasan yang ketujuh bahwasanya ilmu fikih ini mempunyai nama-nama yang lain. Yang pertama adalah ilmu ahkam asyariyah ya, ilmu yang membahas tentang hukum syara'. Alladhi ba'dah mada? علم الحلال والحرام وعلم فروع الدين. ilmu halal wal haram ya, ilmu yang mempelajari tentang halal dan haram, dan ilmu furu'iddin, ilmu yang mempelajari tentang cabang-cabang agama.
Nah, سؤال تاني مبدأ آخر من مبادئ علم الفقه، من أين يستمد علم الفقه أدلته؟ من أين يستمد علم الفقه أدلته؟ ya. Pertanyaan yang lain untuk mabda yang berikutnya ya adalah dari mana ilmu fikih ini menyandarkan atau dalil-dalilnya itu disandarkan dari mana? Ilmu fikih ini menyandarkan dalil-dalilnya dari mana? Itu adalah pertanyaannya. Fadhali ya Mu'allimah. علم الفقه يستمد أدلته من القرآن ومن السنة ومن إجماع سلف الأمة ومن القياس. Ilmu fikih يستمد menyandarkan أدلته menyandarkan dalil-dalilnya dari yang pertama adalah dari Al-Quran, yang kedua dari sunnah, ya dari sunnah atau dari hadis, yang ketiga adalah dari ijma ulama, dan yang keempat adalah dari qiyas. Ya. تمام. المبدأ التاسع ما حكم تعلم وتعليم علم الفقه؟ وده مبدأ مهم جدا. حكم تعلم وتعليم علم الفقه. Kemudian bab atau bagian yang ke-9 ya yang akan dibahas adalah tentang apa hukum daripada belajar dan mempelajari ilmu fikih. Apa hukum dari belajar dan mempelajari ilmu fikih, dan ini adalah bagian yang sangat penting sekali ya. Naam, tafadhali. تعليم علم الفقه على قسمين، فرض عين وفرض كفاية. Mempelajari ilmu fikih ada dua hukum, fardu ain dan fardu kifayah. نعم. فرض عين يعني معناه إنه يجب على جميع المكلفين، كل إنسان مسلم مكلف أو كل إنسانة مسلمة مكلفة فرض عليها أن تتعلمه. Adapun hukum yang pertama adalah fardu ain, dan ini diwajibkan kepada seluruh umat Islam untuk mempelajari ilmu fikih. يعني يتعلم القدر الذي يستطيع به أن يؤدي العبادات بطريقة صحيحة. Atau minimalnya mempelajari ilmu fikih untuk dirinya sendiri supaya bisa menunaikan ibadah dengan cara yang baik. وكذلك المعاملات. Juga untuk menunaikan muamalah ya dengan benar. نعم. أما فرض كفاية أي ما تعلمه بعض البشر أو بعض العلماء سقط الذنب عن الباقين الذين لا يتعلمون. Adapun hukum yang kedua yaitu hukum fardu kifayah, di mana jika sudah dipelajari oleh seseorang atau sebagian daripada ulama mempelajari ilmu fikih ini, maka gugur kewajiban daripada sebagian yang lainnya. Nah. وفرض الكفاية هذا خاص بأهل الفتوى من كبار العلماء. Nah, yang hukumnya fardu kifayah ini adalah dikhususkan terhadap ilmu-ilmu fatwa ya daripada para ulama-ulama besar. Nah, المبدأ العاشر من مبادئ علم الفقه مسائل علم الفقه، المسائل الفرعية اللي بيتناولها علم الفقه وبيبحث فيها، زي ايه؟ شروط العبادات، زي شروط صحة الصلاة، شروط صحة الطهارة، شروط النكاح. Adapun bagian yang ke-10 adalah mempelajari tentang ماذا تقول يا معلمة؟ نسيت. مسائل علم الفقه، المبدأ العاشر مسائل علم الفقه، مسائل الفرعية اللي بيتناولها زي ايه؟ شروط العبادات كشروط الصلاة وشروط صحة الصلاة، شروط صحة الطهارة، شروط النكاح. Pembahasan yang ke-10 yaitu tentang masalah-masalah dari cabang-cabang ilmu fikih, yaitu contohnya seperti syarat-syarat dalam ibadah ya, syarat-syarat dalam
nikah, ya syarat-syarat dalam muamalah tadi. نعم. ومعرفة أركان العبادات زي أركان الصلاة والحج وغيره. Dan juga mengetahui hukum-hukum daripada ibadah. Ya, mengetahui hukum-hukum daripada ibadah seperti misalnya rukun-rukun sholat. طيب كده خلصنا مبادئ علم الفقه. اتفضل. Ya, sudah selesai ya pembahasan tentang mabadi atau pembahasan daripada bagian-bagian daripada ilmu fikih. نعم. وقلنا إن الفقه في له 4 أبواب رئيسية، وهذه الأبواب يتفرع منها 36 كتابا أو 36 بابا. Sudah kita bahas di awal bahwasanya ilmu fikih itu membahas 4 judul besar, ya, yang mana 4 judul besar ini membahas cabang-cabangnya, yaitu berjumlah 36 bab. Jadi 4 judul besar membahas di dalamnya 36 bab-bab fikih. طيب احنا مش هنذكر ال 36 باب دلوقتي حتى لا عشان الوقت، يعني اختصار للوقت ان شاء الله هنبقى نذكرهم بالتفصيل بعد ذلك. Ya, kita tidak menyebutkan secara terperinci ya 36 bab ini karena untuk mempersingkat waktu juga ya, jadi kita akan membahas secara ini saja, secara global saja, tidak terperinci 36 bab yang lainnya. Tafadhali. إذا أنا أتوقف عن المعلومة اللي احنا عرفناها عن المعلومات البسيطة المختصرة اللي هي عن علم الفقه، علشان يبقى في دماغنا إيه هو علم الفقه ولماذا نتعلمه وإيه الأبواب اللي بيشتمل عليها علم الفقه وكل المبادئ اللي احنا قلناها باختصار. وإن طبعا كل ده هيذكر بالتفصيل، يعني اللي مش فاهم حاجة من اللي احنا قلناه ده كل ده هيقال بالتفصيل إن شاء الله إن قدر الله لنا البقاء واللقاء. اليوم إن شاء الله بمناسبة شهر رمضان هنتحدث عن فضل وخصائص شهر رمضان. Apa yang sudah kita bahas tadi tentang apa itu ilmu fikih, kemudian definisinya ya, apa itu ilmu fikih, kemudian hukum-hukumnya, bab-babnya, dan hukum mempelajari dan mempelajari ilmu fikih tadi, insya Allah akan kita bahas secara detail jika Allah memberikan kita pertemuan-pertemuan yang lainnya ya. Tapi untuk di Ramadan ini kita akan membahas ya, mengutamakan pembahasan yang berkaitan dengan Ramadan, yaitu mana ya Mu'allimah? فضائل وخصائص شهر رمضان. خص الله سبحانه وتعالى هذا الشهر بفضائل وخصائص تميزه عن بقية شهور السنة. تفضل. Kita akan membahas di sini tentang keutamaan bulan Ramadan, ya, keutamaan bulan Ramadan dan kekhususan yang Allah berikan kepada bulan Ramadan ini dibandingkan bulan-bulan yang lainnya. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ja'ala صوم الركن الرابع من أركان الإسلام. Allah menetapkan bahwa puasa adalah sebagai rukun keempat daripada rukun-rukun Islam. قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. الآية في سورة البقرة الآية 185. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surat Al-Baqarah ayat berapa, Mu'allimah? 185. 185. Yani 100 أو 85 و100. مش عارفة تفهموها كده. Nah, ayat 158.
Afan, 185. Ya, Al-Baqarah ayat 185 ya, yang berbunyi tadi sudah dilafazkan muallimah, syahrul ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Fama syahida minkum asy-syahra falyasum. Nam tafadhali. وفي صحيح في الصحيحين صحيح البخاري وصحيح مسلم حديث ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ابن عمر هنقول رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بني الإسلام على 5 وذكر منها بعد أن قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. يبقى الركن الرابع عرفناه ازاي؟ بدليل حديث الرسول صلى الله عليه وسلم أن الرسول ذكر بعد الشهادة شهادة لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة الركن الرابع من أركان الإسلام صوم رمضان. فضيلة هذا الشهر العظيم أنه الشهر الوحيد الذي سمي في القرآن باسمه شهر رمضان. وأيضا الرسول صلى الله عليه وسلم أخبرنا بأن الصيام الركن الرابع من أركان الإسلام. كترت عليك مش عارفة. Tawil. Taib. Dalil yang kedua yaitu dari Sahihain ya, dari hadis Ibn Umar yang menyebutkan bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, bunyal Islamu ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamus shalah wa zakah wa shaumi Ramadan wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Begitu hadisnya ya. Bahwasanya Islam didirikan atas 5 perkara ya, yaitu bahwasanya Rasul menyebutkan di sini setelah syahadat, syahadatu alla ilaha illallah, kemudian salat, kemudian mendirikan zakat, kemudian saum puasa di bulan Ramadan dan juga pergi haji. Dalam hadis Ibn Umar ini Rasulullah menyebutkan setelah syahadat yaitu salat dan kemudian di urutan keempatnya adalah puasa. Maka puasa ini adalah istilah yang disebutkan ya, istilah yang disebutkan dalam Al-Qur'an dan juga dalam hadis. Di Al-Qur'an yang disebutkan tadi di dalil yang pertama, kemudian di hadis Ibn Umar ini. Jadi nama daripada saum itu disebutkan di dalil Qur'an juga di dalil daripada hadis. Nah, هنا من فضائل هذا الشهر العظيم المبارك الذي باركه الله سبحانه وتعالى بإنزال القرآن في هذا الشهر. وهذا القرآن هداية للناس وبيان للطريق الصحيح المستقيم الذي نسير عليه، وهو الذي فرق بين الحق والباطل، وأمرنا بصيام هذا الشهر، ثم بين الحكمة من ذلك بقوله تعالى لعلكم تتقون. تفضل. Dari kelebihan atau keutamaan bulan Ramadan ini juga bahwasanya Allah menurunkan Al-Qur'an di bulan Ramadan atau di bulan ini Allah telah menurunkan Al-Qur'an ya. Di mana Al-Qur'an ini adalah selain petunjuk juga pembeda ya, antara pembeda daripada hak dan batil. Wah, ini nasi itu تكلمت بين الحكمة الحق سبحانه وتعالى بين الحكمة من الصيام في قوله تعالى لعلكم تتقون. لما نجيب الآية من أولها اللي هي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يبقى لماذا فرض الصيام؟ هل فرض الصيام من أجل الجوع والعطش؟ لا، ولكن الحكمة من الصيام هي تقوى الله، مراقبة الله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyebutkan hikmah daripada puasa yaitu di kalimat la'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa.
Jadi hikmah daripada puasa yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Qur'an yaitu la'allakum tattaqun, agar kalian agar kalian bertakwa. Ya. Apakah puasa itu bertujuan hanya untuk menahan lapar dan dahaga saja? Tidak ya. Tapi tujuannya adalah untuk hikmahnya adalah supaya kita bertakwa dan juga supaya kita lebih dekat kepada Allah ya, muraqabatullah. Naam ya Maulana. كما وضحت الآية أيضا إن الصيام ليس مفروضا علينا فقط، وإحنا لسنا أول أمة يفرض عليها الصيام، ولكنه كان مفروضا على الأمم السابقة، فمن باب أولى أن نصوم نحن، بدليل قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب أي فرض عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. يعني ربنا فرض الصيام على الأمم السابقة. Dan يا Allah أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. هات الآية. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa taala telah memfardukan atau mewajibkan puasa kepada umat sebelum kita. Ya, jadi kita itu bukanlah orang yang pertama atau bukanlah umat yang pertama yang diwajibkan puasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi puasa itu sudah diwajibkan oleh orang-orang sebelum kita. Dan kita lebih utama untuk berpuasa juga dengan dalil ayat yang tadi disebutkan. أيضا من فضائل هذا الشهر العظيم المبارك أن الله سبحانه وتعالى جعل فيه ليلة عظيمة هي ليلة القدر، وهي خير من 1000 شهر. عبادة هذه الليلة أفضل من عبادة 1000 شهر، يعني أكثر من 80 عام، تقريبا 83 عاما. قوله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم في سورة تسمى بسورة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر. أنزلناه يعني أي أن الله سبحانه وتعالى أنزل القرآن في هذه الليلة، نزل من اللوح المحفوظ عند الله سبحانه وتعالى إلى السماء الدنيا جملة واحدة، ثم كان ينزل به جبريل على الرسول صلى الله عليه وسلم متفرقا، والحكمة من ذلك قال لنثبت به فؤادك، تثبيت للنبي صلى الله عليه وسلم. Allah Subhanahu wa taala fadilah ya atau keutamaan dari bulan Ramadan itu sendiri, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ramadan ini adalah bulan yang lebih baik dari 1000 bulan ya, atau bulan yang lebih baik daripada 1000 bulan. Hitungannya sekitar 83 salah suasana ini ya 83 tahun ya, sekitar itu ya. Dan di sini ayatnya disebutkan yaitu dalam surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ya, sesungguhnya kami telah menurunkannya atau Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar. Maksud di sini adalah diturunkannya Al-Qur'an secara langsung atau sekaligus dari Lauhil Mahfudz ke langit dunia secara sekaligus atau satu kali diturunkan dari Lauh Mahfudz ke langit ke-7, dari Lauhil Mahfudz ke langit dunia ya. Itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar, kemudian diteruskan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW secara berkala ya, secara berkala atau secara terpisah. Tidak, kalau yang tadi dari Lauhil Mahfudz ke Sama'id Dunya itu secara sekaligus itu dalam malam Lailatul Qadar, kemudian diteruskan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW secara terperinci atau secara terpisah-pisah, secara berkala. Dan itu hikmahnya adalah linusabbit bihi fuadak, bahwasanya untuk menetapkan hatimu, yaitu hati Muhammad ya. Jadi hikmah daripada
Quran diturunkan secara berkala itu linusabit bihi fuadak, untuk agar Allah menguatkan hatimu, wahai Muhammad. أيضا تحدث الحق سبحانه وتعالى عن هذه الليلة المباركة في سورة أخرى وهي سورة الدخان الآية الثالثة في قوله تعالى إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Juga Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang keutamaan daripada bulan Ramadan di ayat di surat Ad-Dukhan ayat 3 ya. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna mundirin. Ya, inna kunna mundirin. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Qur'an di malam yang penuh berkah ya. Inna kunna mundirin, sesungguhnya kami yang memberi peringatan. Nah, الحق سبحانه وتعالى ذكر أن من صام رمضان إيمانا واحتسابا يعني احتسب الأجر لله سبحانه وتعالى وإيمانا منه بالله واحتساب الأجر لله سبحانه وتعالى كان ذلك سببا لمغفرة كل ذنوبه. فشهر رمضان نفحة من نفحات الله سبحانه وتعالى. كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول إن في أيام دهركم لنفحات ألا فتعرضوا لها. Dari fadilah bulan Ramadan juga Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang qiyam yang mendirikan bulan Ramadan ini imanan wahtisaban, yaitu karena iman dan juga karena mengharapkan pahala daripada Allah, maka Allah akan ampuni semua dosanya. Kepada dzalik nasib ya mu'allimah. سبب للمغفرة يعني إذا الإنسان صام إيمانا واحتسابا كان ذلك سبب لمغفرة ذنوب. Ya, barang siapa yang mendirikan Ramadan ini ya, sholat di bulan Ramadan, puasa di bulan Ramadan semata-mata karena iman kepada Allah dan juga mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah bisa menjadi sebab daripada diampuninya dosa-dosanya. الدليل حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث هذا في صحيح البخاري. النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Dalilnya adalah hadis Bukhari radhiyallahu anhu, man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambik. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan keimanan ya dan juga ihtisaban, mengharap pahala dari Allah, maka dia akan diampuni dosa-dosa yang sebelumnya, dosa-dosa dia yang sebelumnya atau dosa-dosa yang berlalu. Nah, وحديث آخر يبين فضل القيام في شهر رمضان قيام الليل. قال صلى الله عليه وسلم أيضا في صحيح البخاري من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Dan hadis lain tentang yang berkaitan dengan ini adalah man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Kalau yang pertama tadi man shoma, ini man qama ya. Barang siapa yang mendirikan salat di bulan Ramadan imanan wahtisaban karena iman kepada Allah dan juga mengharap pahala dari Allah, maka Allah akan ampuni dosa-dosanya yang telah lalu. أيضا من فضائل شهر رمضان أن الله سبحانه وتعالى يفتح فيه أبواب الجنان ويغلق أبواب النيران ويصفد مردة الشياطين كما ثبت في الصحيحين صحيح البخاري ومسلم.
سمعتيني حضرتك؟ يعني مقطع عيدها تاني. خطأ yang kata من فضائل شهر نعم من فضائل شهر رمضان أن الله سبحانه وتعالى يفتح في هذا الشهر أبواب الجنان أبواب الجنة ويغلق أبواب النيران ويصفد فيه الشياطين مردة الشياطين. يصفد يعني يحبس مردة الشياطين. Dari keutamaan bulan Ramadan juga Allah di sini membuka pintu-pintu surga dan juga menutup pintu-pintu neraka, dan juga Allah menahan atau menahan atau memenjarakannya, menahan setan-setan. الدليل الحديث في صحيح البخاري ومسلم قال صلى الله عليه وسلم، حديث رواه أبو هريرة أيضا، قال صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Dalilnya adalah dari hadis Bukhari yang berbunyi, Idza ja'a Ramadan futihat abwabul jinan وغلقت أبواب النار وصدفت الشياطين. وصفدت الشياطين. صفدت يعني حبست. Dalilnya adalah hadis Abi Hurairah yang berbunyi, apabila datang Ramadan maka Allah membuka pintu-pintu surga dan juga menutup pintu-pintu neraka, dan setan-setan dibelenggu pada bulan Ramadan ini. Sutitat syayatin, yakni setan-setan dibelenggu. نعم. أيضا الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث أبي أمامة قال: إن لله عند كل فطر عتقاء، يعني إن كل ليلة ربنا بيعتق من النار كثير من الناس الذين صاموا في شهر رمضان. عيدها تاني. نعم مقطوع. أن لله في كل ليلة عتقاء من النار. Bahwasanya setiap malam Allah Subhanahu wa taala membebaskan hamba-hambanya dari neraka. تفضلي. الدليل حديث أبي سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تبارك وتعالى عتقاء في كل يوم وليلة، يعني من شهر رمضان. Dalilnya adalah Dalilnya adalah hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya innalillahi tabaraka wa ta'ala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala membebaskan hamba-hambanya dari belenggu neraka setiap malam pada bulan Ramadan. وأيضا لكل مسلم في كل يوم وليلة دعوة مستجابة. Dan juga bagi Muslim di setiap siang dan malam pada bulan Ramadan adalah doa-doa yang diijabah. نعم. إذا شهر رمضان تكفير للذنوب إذا اجتنبت الكبائر. Juga pada bulan Ramadan ini juga bulan penuh ampunan, ya, taufir lidunub, bulan penuh ampun. Barang siapa yang meminta ampun, maka Allah memberi ampunan. نعم. الدليل كما ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Dalilnya adalah hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة. As-salawatul khamsah wal jum'ah wa ilal jum'ah. ورمضان إلى رمضان. Ramadan. إلى رمضان.
ورمضان إلى رمضان mukaffiratun ma bainahunna idza istanabatil kabair. Sholawat, ya, idza istanabal kabair. Artinya sholawat khams atau والجمعة إلى الجمعة sholat 5 waktu, ya, artinya adalah sholat 5 waktu dan juga ibadah Jumat yang satu dengan ibadah Jumat berikutnya, kemudian puasa Ramadan yang satu dengan puasa Ramadan yang berikutnya, itu semua merupakan penghapus dosa antara keduanya selama dosa-dosa besar dijauhi. Itu arti أي daripada أن الله سبحانه وتعالى يغفر كل الذنوب ما بين الجمعة إلى الجمعة وما بين رمضان إلى رمضان وما بين الصلوات الخمسة إذا اجتنب الإنسان أن يبتعد عن فعل الكبائر. Atau maksudnya adalah bahwasanya Allah mengampuni semua dosa-dosa seorang hamba di antara 5 waktu sholat, juga di antara Jum'ah ke Jum'ah berikutnya, juga di antara Ramadan ke Ramadan berikutnya, asalkan hamba tersebut menjauhi dosa-dosa besar. أيضا ثبت في الصحيح حديث أبي أيوب الأنصاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر، يعني ياخذ أجر كأنه صام الدهر كله، الزمن كله. Ya. Kemudian juga disebutkan dalam hadis man shoma Ramadan summa atba'ahu Syawal, ya, barang siapa yang أتبعه 6 أيام يعني 6 من شوال. Ya, barang siapa berpuasa Ramadan kemudian mengikutinya atau melanjutkannya dengan 6 hari di bulan Syawal, maka itu perumpamaannya seperti berpuasa selama setahun penuh. Nah, ya'khudh ajr ka'annu sama ad-dahr kullu. Ya. Itu memperoleh pahala seperti sebagaimana dia berpuasa setahun penuh. لماذا؟ لأن احنا نعلم إن الشهر 30 يوما و6 يبقى 36 يوم هيتصاموا والحسنة ب10. لما تضربي 36 في 10 هيديكي 360 عدد أيام السنة. السنة اللي انت هتصومي فيها رمضان و6 من شوال يعني معناها صمتي بالسنة، ولو عشت طول عمرك تصومي يبقى انت صمت الدهر كله. هذا معناه. Ya, ini maksudnya adalah kalau kita jumlahkan gitu ya, 30 hari di bulan Ramadan, kemudian ditambah 6 di bulan Syawal, kemudian jika kita kalikan kebaikan itu dibalas 10 kali, kemudian kalau 36 dikali 10, 360, itu sama seperti kita itu puasa setahun penuh, karena jumlah hari dalam satu tahun adalah sekitar 360 hari itu ya. Bagaimana kita daripada kita puasa setahun penuh, kita puasa Ramadan dan 6 bulan Syawal itu diganjar 1 tahun penuh. نعم أيضا من فضائل رمضان أن العمرة في رمضان تعدل أجر الحج. Dan juga dari keutamaan bulan Ramadan adalah bahwasanya umrah di bulan Ramadan itu mengambil pahala atau memperoleh pahala sebagaimana pahala haji. نعم يعني هي تعدل أجر الحج ولكن لا تغني عن الفريضة. يعني ما يجيش واحدة تقول أنا أعمل عمرة في رمضان كده يبقى أنا أديت الفريضة، لا تغني عن الفريضة لكنها تعدل أجر في الأجر فقط. Ya. Maksudnya di sini adalah barang siapa yang umroh di bulan Ramadan akan memperoleh pahala haji sebagaimana orang berhaji, tapi tidak menggugurkan kewajiban hajinya, ya, hanya mengambil pahalanya saja, pahala haji, tapi kewajiban hajinya tidak gugur dengan perginya dia umroh di bulan Ramadan. Nah, إذا نختصر فضائل شهر رمضان التي تحدثنا عنها ونقول أن شهر رمضان شهر الصيام والقيام وتلاوة القرآن، شهر العتق والغفران، شهر الصدقات والإحسان. Ya, bahwasanya daripada fadilah bulan Ramadan ini, bahwasanya bulan Ramadan adalah bulan siam, bulan puasa, juga
bulan mendirikan sholat, bulan Qiyam, juga bulan dibebaskannya dari siksa neraka, dan juga bulan penuh ampunan, dan juga bulan bulan sedekah, ya. شهر الصدقات والإحسان. Bulan penuh sedekah dan juga bulan penuh kebajikan. نعم، شهر تفتح فيه أبواب الجنان ويضاعف الله فيه الحسنات وتغلق أبواب النيران. Dan juga bulan di mana dibukakannya pintu-pintu surga dan juga ditutupnya pintu-pintu neraka. كما أن للصيام فوائد كثيرة وحكم عظيمة. Dan bagaimana puasa itu mempunyai faidah yang banyak dan juga hikmah-hikmah yang banyak, hikmah-hikmah yang besar, ya. منها تطهير النفس وتهذيبها وتزكيتها. Di antaranya adalah membersihkan jiwa dan mensucikan jiwa. وتهذيبها وتزكيتها من الأخلاق السيئة زي البخل والتبطر على نعمة الله وفعل السيئات وتعويدها على الأخلاق الكريمة. Bulan Ramadan adalah bulan di mana dibersihkannya jiwa dan juga disucikannya jiwa daripada daripada keburukan-keburukan. Daripada keburukan. تعويد على الأخلاق الكريمة مثل الصبر. الصيام بيعلم الصبر والحلم والجود والكرم. Dan juga bulan di mana kita bisa membiasakan perbuatan-perbuatan yang baik, ya, perbuatan-perbuatan yang baik seperti dermawan dan juga ومجاهدة النفس. الكرم ومجاهدة النفس. Kemuliaan dan juga bersungguh-sungguh dalam beribadah. Nah, كثير من الأحاديث الكلام طبعا سبحان الله الكلام عن هذا الشهر العظيم المبارك وعن فوائد الصيام كثير ولو أردنا ففي مئات الأحاديث التي ذكرها الرسول صلى الله عليه وسلم في فضل الصيام وتهذيبه للنفس والأجر العظيم. أذكر حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان عندما صعد إلى المنبر فجاءه جبريل وقال قل آمين، فقلت آمين، قل آمين، فقلت آمين 3 مرات. الصحابة سمعوا الرسول يقول آمين آمين 3 مرات فسألوه عن ذلك فقال تفضلي عشان banyak sekali hadis-hadis, ya, yang menyebutkan tentang fadilah-fadilah atau keutamaan daripada bulan Ramadan ini. Banyak sekali, ratusan hadis, ya, hadis tentang kebaikan bulan Ramadan, hikmah-hikmahnya yang besar dan juga faidah-faidahnya. Dan di antara hadis yang disebutkan mu'alimah tadi yaitu hadis di mana Rasulullah SAW menaiki mimbar. Nah, kaifa hadis ya mu'alimah? آمين آمين. الصحابة سمعوه يقول آمين آمين 3 مرات. Ketika Rasulullah menaiki mimbar, para sahabat mendengar Rasulullah SAW mengucapkan amin, amin 3 kali, ya. فقال صلى الله عليه وسلم جاءني جبريل فقال يا محمد خسر وخاب من أدرك رمضان ولم يغفر له فقل آمين فقلت آمين. Rasulullah SAW bersabda, datang kepadaku Jibril dan berkata, barang siapa yang didatangi oleh bulan Ramadan, manja'ahu Ramadan, خسر وخاب من أدرك رمضان ولم يغفر له. Sangat merugi, ya, sangat merugi seorang hamba yang
berjumpa dengan Ramadan dan dia tidak diampuni pada bulan Ramadan. Rasulullah mengatakan amin. فقلت آمين. نعم. إذا معنى الحديث إن الرسول صلى الله عليه وسلم يبين إن جبريل عليه السلام قال له إن الإنسان اللي مش هيعبد الله في رمضان حق عبادته، يصوم ويقيم الليل ويقرأ القرآن، يكثر من الصدقات وكل أعمال الخير، ويعني يتحصل على حسنات كثيرة تمحو سيئاته وينال المغفرة، فهو يبقى بذلك خسر خسرانا كثيرا أو كبيرا سيندم عليه في الآخرة. ده شرح معنى الحديث يعني. Jadi di sini Rasulullah SAW arti daripada hadisnya adalah bahwasanya Rasulullah SAW didatangi Jibril, barang siapa yang masuk di bulan Ramadan, kemudian Allah memerintahkan di dalamnya beribadah secara memperbanyak ibadah ya, kemudian memperbanyak berbuat kebaikan di bulan Ramadan, kemudian dia tidak diampuni pada bulan Ramadan itu, dia akan menyesal di akhirat nanti. طيب الحديث ليه 3 فقرات، احنا قلنا فقرة واحدة من الحديث اللي هي الشاهد في الموضوع اللي احنا بنتكلم بيه، لأن الجزئية دي تخص الصيام، لكن الاثنين التانيين أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال له جبريل في المرة الثانية قال له يا محمد خسر وخاب من أدرك والداه أو أحدهما ولم يدخلاه الجنة فقل آمين فقلت آمين. Ya, yang kita sebutkan tadi fakrah yang pertama ya, paragraf pertama dari hadisnya yaitu karena berkaitan dengan Ramadan ya, yang berkaitan dengan Ramadan. Adapun paragraf berikutnya, fakrah berikut dari hadisnya, Jibril mengatakan, ya Rasulullah, barang siapa yang merugi ya, أدرك والداه أو أحدهما ولم يدخلاه الجنة. Barang siapa yang mempunyai kedua orang tua, خلاص يا خسر وخاب من أدرك والداه أو أحدهما ولم يدخلاه الجنة فقل آمين فقلت آمين. طيب إيه الثالثة بقى؟ الثالثة الرسول قال الصحابة سمعوا الرسول يقول آمين 3 مرات، مرة منهم للصيام اللي احنا شرحناه، والثانية الوالدين أو الوالدين كانت الأولى والصيام الثانية. الثالثة قال خسر وخاب من سمع اسمك ولم يصلي عليك فقل آمين فقلت آمين. اللهم صل وسلم. Jadi di fakrah yang kedua tadi ya, di paragraf yang kedua, yang pertama tadi bahasanya tentang puasa, yang paragraf yang kedua tadi man adraka man sami'a ismak wa lam yusalli alaik, barang siapa yang ya, diartikan dari awal saja, barang siapa yang menjumpai bulan Ramadan namun ia tidak memanfaatkannya untuk meminta ampun kepada Allah, maka ia mudah-mudahan merugi ya. Mudah-mudahan ia mati dan masuk ke dalam neraka dan dijauhi oleh Allah. Lalu aku mengucapkan amin ya, atau Rasulullah mengucapkan amin. Kemudian yang fakrah yang kedua, dan barang siapa yang masih bersama kedua orang tuanya atau salah satunya, namun ia tidak berbuat baik kepada mereka ya atau kepadanya, maka mudah-mudahan ia merugi ya, merugi dan masuk neraka dan dijauhi oleh Allah. Maka aku mengucapkan amin. Kemudian dan barang siapa, yang ketiga ya, dan barang siapa dikala disebut namamu, yani nama Rasulullah, kemudian ia tidak bersalawat kepadamu, maka dia juga merugi ya, didoakan keburukan oleh malaikat Jibril. Kemudian Rasulullah mengucapkan amin. Gitu ya, maksud daripada hadis yang disebutkan muallimah. ماشي حبيبتي. إن شاء الله دي يعني معلومة عن فضل رمضان وشهر الصيام وفضل شهر الصيام، ولا أريد أن أطيل عليكن حتى لا أتعب الأخت التي تترجم، جزاها الله خيرا تعبت. هنتوقف إن شاء الله اليوم، وبإذن الله تعالى الحلقة القادمة هنتحدث عن
فقه الصيام. فقه الصيام مهم جدا جدا جدا، تعليمه فرض على كل من بلغت سن البلوغ وأصبحت مكلفة أن تدرس وتتعلم فقه الصيام. فإن شاء الله هنبدأ الحلقة القادمة قدر الله لنا البقاء واللقاء في فقه الصيام إن شاء الله تعالى. Kita cukupkan di pertemuan kali ini membahas tentang fadilah-fadilah Ramadan tadi ya. Seperti yang sudah kita bahas tadi secara singkat ya. Insya Allah di pertemuan berikutnya kita akan membahas tentang hukum-hukum puasa ya, tentang hukum-hukum puasa dan bagaimana mempelajari ini sangat penting sekali mempelajari hukum daripada fikih puasa ya. Bagaimana kita akan mempelajarinya nanti insya Allah jika Allah memberikan kita pertemuan di berikutnya ya. Bismillah insya Allah. وهرسلك ان شاء الله كل مبادئ علم الفقه اللي احنا اتكلمنا فيها دي ان شاء الله على اساس ترجمها لهم كتابة وتبقى موجودة على على المكان ما تنزلوا التسجيل هتنزلوه على تليجرام او على الواتس، تنزلوا برضو الدرس مكتوب كتابة ان شاء الله، يبقى في صوت وفي والدرس مكتوب. في اي سؤال قبل ان نختم الحلقة؟ Ada pertanyaan sebelum kita tutup halaqahnya? Ada pertanyaan di kolom komentar. Hunaka soal fi Aqra soal ya Mu'allimah? تفضل. لحظة أقرأ. Ya talibat, ya akhwat, man indah soal, siapa yang punya pertanyaan silakan ketik saja ya. Ini ada pertanyaan. Nah, saya akrah soal. في سؤال ولا نختم؟ هناك سؤال أقرأ. تفضل. معلمة، ما معنى من تشتيت شياطين في حديث الذي ذكرته؟ تصفيد الشياطين. يعني نعم. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم من العروق، فضيقوا عليه بالصيام. الواحد لما هيصوم مجرى الدم هيقل، مش هيجري الدم بسرعة عشان صايم، مفيش أكل مفيش شرب. فاحنا بنضيق على الشيطان بالصيام. فهنا ربنا سبحانه وتعالى في رمضان حبس الشياطين، بس مش الشياطين كلها، حبس مردة الشياطين، المردة. لكن في شياطين تانية، ايوه في شياطين موجودة، لكن المردة هم اللي يعني ايه ما معنى مردة الشياطين؟ يعني الشيطان الذي يأتي للإنسان يلح عليه ولا يتركه ويزين له المعصية، لا يتركه حتى يفعل المعصية. يعني يقول لك هذا الإنسان ده متمرد يعني إيه؟ يعني بيصر على فعل هذا العمل ويفضل يحاول بكل الطرق ليفعله. أما الشياطين الأخرى موجودة، لكن التصفيد يعني حبس، أي أن الله سبحانه وتعالى بيحبس المردة الشياطين في شهر رمضان، وده بيترتب عليه إيه؟ نجد الناس تكثر من الطاعات في شهر رمضان، وبعد ما ينتهي شهر رمضان يرجعوا تاني يقلوا في العبادة. Bismillah ya. Mu'allimah menjelaskan maksud daripada setan dibelenggu tadi ya. Singkatnya bahwasanya setan dibelenggu itu maksudnya ketika setan itu di bulan-bulan biasa dia berlarian di aliran darah ya. Berarti mengatakan berlarian di aliran darah manusia, dia menggoda manusia yang dengan godaannya itu karena setan itu ada di aliran darah manusia, maka puasa itu mampu menahan daripada godaan setan itu ya, mampu menahan karena orang itu berpuasa, maka aliran darahnya tidak seperti orang tidak berpuasa. Maksud daripada setan itu terbelenggu.
لا سماه يا معلمة نسيت طويلة. ما انت يعني المهم اللي هي الاختصار معناها حبس، تصفيد Ya, الشياطين يعني حبس الشياطين، ya pokoknya يعني يمنع الشياطين من إيذاء البشر أو من إغواء البشر في رمضان. jadi intinya karena kita berpuasa ya, jadi setan itu geraknya itu terbatas ya, dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala daripada godaan-godaan setan selama bulan Ramadan. Maka kita merugi ya jika dalam bulan Ramadan kita tidak memperbanyak ibadah karena di situ kita bebas dari godaan-godaan setan. تمام. Hmm. في أي سؤال آخر؟ نعم هناك سؤال آخر أقرأ السؤال الذي بعده. كيف نشرح لأولادنا أن الشياطين في شهر رمضان هذا مشطوطة ولكن لماذا هناك الجريمة في الدنيا هكذا. كيف يا ما معلمة؟ أنا جاوبت، هو ده اللي أنا قلته ده. لسه أنا قايلاه دلوقتي، ما أنا بقول إيه يعني، أنا جاوبت على السؤالين في وقت واحد. احنا تصفيد الشياطين المردة منهم، مردة الشياطين، لكن في شياطين نعم، في شياطين موجودة بدليل ما نراه من ايه، من جرائم تحدث في رمضان. نعم. في أي أسئلة أخرى؟ Ya, tadi ini apa namanya penjelasannya masih berkaitan dari pertanyaan yang pertama ya, bahwasanya setan itu dibelenggu, itu kan setannya ya, tapi kejahatan-kejahatan itu kan perbuatan manusianya gitu ya. Ya. Nah, معلمة. نعم. في سؤال ثاني؟ هناك سؤال آخر. كيف بالنسبة الروح يا روح كيف بالنسبة لأرواح الميت في هذا الشهر يا معلمة؟ يعني من مات في هذا الشهر؟ لا أدري، هذا السؤال كيف بالنسبة إذا كانت تقصد الذي يموت في شهر رمضان، طبعا هو مات في شهر عظيم مبارك ومات وهو صائم، فإن شاء الله نسأل الله أن يكون له الأجر العظيم والثواب الكبير، ربنا يكتب له أجر الصيام. والرسول عليه الصلاة والسلام قال يبعث الإنسان على ما مات عليه والأعمال بخواتيمها، فإذا مات في رمضان وهو صائم يبعث صائم ويدخل باب الريان الذي يدخل منه الصائمون، ويفطر في الجنة من باب الريان، فأجره عظيم وثوابه كبير. Kalau yang dimaksud dari pertanyaannya adalah bagaimana dengan orang yang meninggal di bulan Ramadan, maka dia mendapatkan pahala-pahala yang dijanjikan Allah pada bulan Ramadan ya. Bahwasanya siapa yang meninggal itu dia akan dibangkitkan bagaimana dia meninggal. Jadi dia akan dibangkitkan dalam kondisi dia berpuasa, kemudian juga dia akan dimasukkan ke dalam surga dengan dari pintu Rayyan ya, pintu yang dikhususkan Allah untuk orang yang berpuasa. Ya, insya Allah mendapatkan pahala yang besar ya, bagaimana seperti keutamaan bulan Ramadan itu sendiri. Afwan, Mutarjimah, mungkin sedikit menambahkan untuk pertanyaan terakhir terkait dengan maksudnya bukan ini ya, bukan orang yang meninggal, tapi ruhnya apa bagaimana ya? Maksudnya mungkin karena banyak di masyarakat awam yang yakini bahwa pada bulan suci Ramadan arwah-arwah orang-orang yang sudah meninggal sebelum bulan Ramadan mereka mendatangi kepada keluarga-keluarga mereka yang masih hidup. Apakah itu ada dalilnya atau bagaimana dalam Islam? Jadi orang-orang yang sudah meninggal sebelum-sebelumnya, sebagian masyarakat masih mempercayai bahwa di bulan Ramadan ini mereka itu para ruh-ruh yang sudah meninggal itu datang kepada sanak familinya. Kemudian di situ adalah kepercayaan lain yang mereka meyakini bahwa mereka juga berkumpul bersama di bulan suci Ramadan ini. Bagaimana tanggapan Syekh?
يا معلمة تقصد يعني السائلة تقصد أن كيف بالنسبة للأرواح الذي ماتوا قبل شهر رمضان مثلا، هناك من ماتوا قبل شهر رمضان، هل في هذا الشهر يمكن أن يأتون إلى أسرهم، يعني يأتون إلى أبنائهم في هذا الشهر؟ هل هذا صحيح أم خطأ أم هل هناك دليل خاص يذكر عن ذلك؟ لأن بعض المجتمع نعم، لأن بعض المجتمع يفهمنا أن الأرواح يأتون في هذا الشهر إلى أسرتهم هكذا. الله أعلم، ليس لدي دليل على ذلك، ولكن هي الميت أو الأموات جميعا في دار الحق، ولا يرى إلا بما هو حق، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: هم في دار الحق ولا يرى إلا بما حق. يعني من رأت إنسانة ميتة وجاءتها في الرؤية بأنها بحالة كويسة وبصحة تمام وسعيدة، فهي أيضا تتمتع في الجنة، وإذا رأتها غير ذلك فهي على حالها، لأن الميت في دار الحق ولا يرى إلا بما هو حق. Oh ya, Mu'alimah mengatakan bahwasanya beliau tidak mempunyai dalil yang terkait dengan yang ditanyakan tersebut tentang arwah yang mengunjungi kerabatnya di bulan Ramadan. Ya, tidak ada dalil yang berkaitan dengan hal tersebut. Dan bahwasanya arwah itu berada di dar hak ya, dan tidak diperlihatkan wala yura ilal haq, tidak diperlihatkan kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi tidak ada dalil khusus untuk أيضا أضيف الأبناء عندما يقرؤون القرآن وعندما يتصدقون ويفعلون الخيرات في رمضان فيصل أجر هذا العمل إلى الوالدين، فإذا كانوا في عالم البرزخ في الآخرة متوفين يأتوا إلى ربما إلى الأبناء يعني في حالة سعادة ورضا، لأنهم جاءهم هذا أجر هذا العمل العظيم، وصلهم أجر ما فعله الأبناء فيسعدون بذلك. Jadi yang sampai adalah bagaimana ketika misalnya anak-anak yang membacakan Quran di bulan Ramadan kemudian meniatkan mengirimkannya kepada orang-orang yang sudah meninggal, maka mereka ya orang-orang arwah-arwah yang sudah meninggal itu merasa bahagia dengan pahala yang dikirimkannya itu yang ada ya. أضيف أيضا الميت إذا مات الإنسان رفع عنه حجاب الغيب، يعني الميت يعلم الغيب، دليل قول الحق سبحانه وتعالى: وبصرك اليوم حديد، يعني يرى كل شيء. فالميت يعرف الأحياء ماذا يحدث لهم وماذا سيحدث لهم في الزمن المستقبل، يعلم الغيب. Oh ya. Kemudian Mu'alimah menambahkan bahwasanya mayit ketika sudah meninggal ini dia rufi'a al-ghaib. Jadi dia sudah tidak ada batasan terhadap hal yang gaib. Jadi dia mengetahui apa yang akan terjadi, maksudnya dia melihat ya, mengetahui yang terjadi di tentang hal-hal yang gaib yang akan terjadi. نعم معلمة. لكن الغيب محدود بالنسبة للبشر، فعلم الميت بالغيب علمه بأسرته بأبنائه ما سيحدث لهم في المستقبل، ولكن علم الغيب الخاص بالله سبحانه وتعالى مثل موعد قيام الساعة والأمور الغيبية دي التي لا يعلمها، مفاتح الغيب التي لا يعلمها إلا الله، لا يعلمها أحد من بشر لا ميت ولا حي، لكن علم الحي الميت مقصور على علم ما سيحدث لأبنائه وأسرته من بعد وما سيفعلون وما يفعلونه من أجر وصواب يصل إليه إلى آخره، والله أعلم. Jadi Mu'alimah menambahkan bahwasanya tadi orang mayit itu mengetahui mengetahui hal yang gaib ya, karena dia sudah meninggal, kemudian mengetahui hal yang gaib apa yang akan terjadi kepada anak-anaknya misalnya di masa yang akan datang. Tapi hal yang gaib yang ketahuinya ini adalah terbatas ya, terbatas pada hal-hal yang urusan-urusan yang biasa, bukan urusan-urusan besar yang hanya diketahui oleh Allah, seperti misalnya mengetahui hal-hal tentang
hari kiamat itu hanya hak Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi diberikan ilmu gaib tapi terbatas itu ya. Nah, ya Mu'allimah. في سؤال آخر ولا خلاص؟ Ya Allah a'lam bishawab atas jawaban tadi ya. Kemudian hunaka soal akhar ya Mu'allimah. تفضل. بالنسبة لاعتكاف أين أحسن في المسجد أو في البيت هكذا السؤال. نعم لا ما سمعت. الاعتكاف أين الأحسن في المسجد أم في البيت؟ السؤال هكذا. إيه هو الصلاة يعني في المسجد أم في البيت للمرأة؟ اعتكاف. الاعتكاف الاعتكاف يكون في المسجد. الاعتكاف له زمان وله مكان. مكانه في المسجد. كانوا بيضربوا خيام للنساء في المسجد، في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ليعتكفوا فيه، واعتكفت أمهات المؤمنين. فالمرأة لا تعتكف في المسجد إلا إذا كان في مكان خاص بالنساء ومكان آمن. فإذا لم يتوفر لها الأمان والخلوة الآمنة فلا يجب عليها الاعتكاف، والاعتكاف سنة وليس بفرض. Ya. Baik, pertanyaannya tadi Afan Ustazah untuk itikaf. وإن كان في بعض آراء كده لبعض العلماء أنه المرأة ممكن تنوي الاعتكاف في بيتها وتتعبد في غرفتها، والله أعلم. هذا رأي لا يعني ضعيف، رأي ضعيف. Nah, baik, di sini tadi pertanyaannya bagaimana Afan Ustazah untuk itikaf sebaiknya di masjid atau di rumah ya. Ustazah menjawab bahwasanya itikaf itu ada waktunya dan ada tempatnya, dan tempat itikaf itu adalah di masjid. Jadi itikaf memang ibadah yang dilakukan di masjid. Rasulullah SAW dahulu melakukan itikaf di masjid, begitu juga dengan ummahatul mukminin itu juga melakukan itikaf di masjid. Adapun untuk nisa ya, untuk perempuan, untuk wanita yang melakukan itikaf di masjid boleh melakukan itikaf di masjid asal ada tempat khusus untuk wanita ya, ada tempat khusus untuk wanita. Adapun jika tempat dan juga keamanan tidak memenuhi syaratnya, tidak memenuhi syarat keamanan dan khusus wanita tadi, maka tidak itikaf juga tidak apa-apa, karena perempuan itu ibadahnya di rumah ya, dan itikaf itu adalah sunnah gitu. Nah itu tapi Mu'allimah menambahkan bahwasanya jawabannya yang beliau bisa saja begitu ya. نختم إن شاء الله. هناك سؤال واحد آخر يا معلمة. تفضل. الأسئلة اللي خاصة بفقه الصيام احنا لسه ما شرحناش فقه الصيام. Gini ya, nanti kita akan masuk ke bab fikih siam ya, Ahwat. Jadi yang pertama tadi sebenarnya berkaitan dengan fikih siam, akan kita bahas di pertemuan-pertemuan berikutnya gitu, Mu'allimah. Lakin la ba'sa ya Mu'allimah, aqra soal akhir. تفضل. Aina ahsan binisbah lil mar'ah salat tarawih fil bait am salat tahajud? Kaifa hada? Salat tarawih di rumah atau salat tahajud? يعني تقصد المرأة تصلي صلاة التراويح في المسجد ولا في البيت؟ Pertanyaannya mana lebih baik antara wanita salat tarawih di rumah atau salat tahajud? Ain salat tarawih fil bait am salat tahajud? Salat tahajud am salat tarawih? يعني أي صلاة تتصلى في البيت معنى السؤال كده؟ نعم هكذا كأنه. نعم، هو بالنسبة لخروج المرأة للصلاة الأفضل، الرسول صلى الله عليه وسلم الأفضل صلاة المرأة في بيتها وفي غرفة نومها أفضل من صلاتها في صحن بيتها. يعني المرأة أساسا مبنية على الستر، فصلاتها في بيتها أفضل من صلاتها في المسجد، وبتأخذ نفس أجر الجماعة وهي تصلي في البيت لأنها لم تفرض عليها صلاة الجماعة. لكن الرسول عليه الصلاة والسلام قال لا تحرموا إماء الله مساجد الله، يعني لا تحرموهم من الذهاب إلى المسجد. فأقول إن المرأة التي تجيد تلاوة القرآن جيدا الأفضل أنها تصلي في البيت وهي تأخذ أجر الجماعة. أما المرأة التي تتعتع في القرآن هنا خروجها للمسجد أفضل، لأنها يحسب لها أجر صلاة الإمام،
الصلاة لا تكتب لها صلاة الإمام وليست صلاتها هي. فالرسول عليه الصلاة والسلام يقول الإمام يرفع عنكم سهوكم وقراءاتكم، يرفع عنكم سهوكم وقراءاتكم. يعني لو بتصلي جماعة وسهيت في الصلاة أو أخطأت لا شيء عليها ولا تسجد لسهو ولا أي شيء. ليه؟ لأن الإمام يرفع عنها ذلك. ولو كانت لا تجيد تلاوة القرآن يكتب لها أجر قراءة الإمام وليس أجرها هي. فالتي لا تجيد تلاوة القرآن تذهب إلى المسجد عساها تأخذ أجر الإمام، لكن التي تجيد التلاوة لماذا تذهب إلى المسجد تصلي في البيت وتأخذ الأجر الكامل؟ والله أعلم. مش عارفة إذا فهمتيني هتعرفي تترجمي كل ده كله ولا عيده تاني؟ Aku terjem awalan. Tadi pertanyaannya mana yang lebih bacaan untuk wanita sholat tarawih di rumah atau sholat tahajud? Mualimah menjawab bahwasanya wanita itu keutamaan wanita atau sholat yang wanita itu lebih utama sholatnya adalah di rumahnya ya, atau dia bagi seorang wanita sholat itu lebih utama di rumahnya, dan sebaik-baik tempat untuk sholatnya atau mihrabnya wanita itu adalah di kamarnya ya. Tapi ada dalil bahwasanya hadis Rasulullah SAW yang mengatakan la tahrimu imanakum anil masajid. Jangan para wanita itu tidak boleh dilarang untuk pergi ke masjid. Jadi walaupun mihrab utamanya di rumah, tapi para wanita tidak dilarang untuk ke masjid gitu ya. Kemudian mualimah menambahkan bahwasanya barang siapa yang mempunyai bacaan Al-Quran yang baik gitu ya, mungkin lebih baik dia sholat di rumah, kemudian mendapatkan pahala dari bacaan Qurannya, karena barang siapa yang sholat di rumah juga dia mendapatkan pahala sebagaimana pahala orang yang sholat berjamaah di masjid gitu ya, untuk wanita, karena mihrabnya di rumah. Namun barang siapa yang bacaan Qurannya itu belum bagus, maka dibolehkan ke masjid. Maksudnya silahkan pergi ke masjid untuk mendapatkan pahala daripada bacaan imam gitu ya. Dia disarankan untuk pergi ke masjid karena bacaan dia kurang baik, supaya nanti dia sholat di masjid mendapatkan pahala sebagaimana imam sholat itu mendapatkan pahala. Karena ada dalil yang mengatakan bahwasanya seorang imam itu mengangkat kesalahan daripada kesalahan daripada makmum ya, itu ditanggung oleh imam. Jadi pahalanya juga mendapatkan pahalanya sholat imam. Ini al-mu'allimah maktub boleh menjelaskan. Halo. أيوة معاك يا حبيبي. في أي أسئلة تانية؟ خلاص يا معلمة. هل هذا تقصد من السؤال، يعني القصد من السؤال الأفضل في شهر رمضان يمكن صلاة التراويح أم صلاة التهجد؟ هذا تقصد؟ الاثنين، مفيش أفضلية، اللي كلها صلاة خير وكلها صلاة سنة على الرسول صلى الله عليه وسلم. الاثنين، اللي بنصلي التراويح ونصلي التهجد، لكن مش مخيرين إن احنا نصلي دي أو نصلي دي. مفيش أفضلية، الاثنين ثوابهم عظيم وأجرهم كبير عند الله سبحانه وتعالى وتقرب إلى الله. طيب. Jawaban mu'alimah ya, mana yang lebih baik, sholat tarawih atau sholat tahajud, itu kedua-duanya ya, tidak ada pilihan apakah sholat tarawih atau sholat tahajud yang lebih baik. Kedua-duanya sangat baik, jadi kedua-duanya silahkan dilaksanakan untuk mendapatkan ajar atau pahala di bulan Ramadan ini ya. Tidak ada pilihan di antara keduanya, kedua-duanya baik dan kedua-duanya mendapatkan pahala yang besar. Tayyib, alhamdulillah ya mu'alimah, intahatil asilah. نختم إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ما كان من توفيق من الله وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أذكركن به وأنساه.
Mu'allimah. Jazakallah khairan. Barakallahu fiik. Nafa'allahu biik. Jazakallah آمين khair. آمين آمين وإياكم. آمين وإياكم. تترجمي الختام يا حبيبتي، أنا ساكتة عشان تترجمي. Nah, Mu'allimah menutup halaqah ini tadi dengan doa kafaratul majlis ya, akhwat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kemudian Mu'allimah juga menambahkan bahwasanya jika ada kesalahan itu adalah berasal dari Mu'allimah sendiri, adapun jika ada kebenaran itu adalah berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah juga memberikan taufik kepada kita semuanya. Hakadha ya Mu'allimah. Jazakumullahu khairan. Nah, Taqabbalallahu minna jami'an. jazakumullah khair, semoga Allah membalas kalian semua dengan kebaikan. Nah, Nas'alullah an yaj'al amalana khalisan liwajhihi mutaqabbalan. semoga Allah berikan kepada kita pahala yang banyak ya. Nasallahu al-fadl. Semua. ندعو الله سبحانه وتعالى ونسأله أن يبلغنا ليلة القدر ويكتب لنا أجرها ويكتبنا من عتقاء هذا الشهر الكريم المبارك ويغفر لوالدينا ويرحمهما كما ربياني صغيرة ويجازي عنا شيوخنا ومعلمينا وكل من علمنا يجازيهم عنا خير الجزاء. Amin. Nah, Mu'allimah juga mendoakan, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah menyampaikan kita kepada malam Lailatul Qadar dan juga mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa-dosa kedua orang tua kita, dan juga kita mendapatkan keutamaan bulan Ramadan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Dan akhir dakwah dan akhir kata yaitu segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, dan saya menitipkan kalian kepada Allah yang tidak akan menghilangkan titipannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair Ustazah. Qabbalallahu minna.